Aro ketia church duita jhagara kuri thake jane? Ketia church duita ekjun ekjun ke against kuri kena jhagara kuri thakibo, ekjun ekjun ke tana baji kuri kena girai dibole jhagara kuri thakibo, Satan toh hat fold kuri kena sai thakibo. Etu janibole bishi important ase. Satan toh tai eku kuribo nalage toh, kile tai la kam toh church khan major te hoi ase toh na. Ekjun ekjun opor te kam kuri ase church khan, tana baji kurina girabole. Church ekta ke girabole toh khali Satan la kam hi ase. Manu pra toh, manu la kam nohoi, Ishwar la kam nohoi. Ketia ami khan bi ekta church ke against kuri ase, judi koile toh ami khan ke bi clap mari mari sai thakibo devil toh. Kile tai la kam kuri di ase toh ami khan. Tani kena girai di ase alag church khan ke. Etu bishi important ase. Ketia church major te mon nimile, ami khan enemy la kam tu easy kuri diye ami khan. Aro enemy la schemes khan opor te, enemy laga plans khan opor te ami khan ekta mon pra khara kuribo napare. Church khan kile ami khan hi tai laga side loi kena kam kuri ase etu karne. Bible te Galatians